Pini nanglitum aphan nangpaklang ponji abangke, pini alam arjan abangke vlog ahin si dampo, lasi kadokave sitame kecheng pen kejut nanglangdun non. Pini nelitum kedamji abangke nelitum dak Mahamaya Anglong kelang damji lapen haladak kopisi asonsi kethek dam longji ma halabangso adim si nelitum lang dam ikpo, lasi nanglitum tame kecheng pen kejut nanglangdun ik throno lapen neli channel aphan si nanglitum subscribe kelang protang te nanglitum subscribe pon non lapen bell icon sitame ber pon det non, nanglitum mo neli lam arjan kevan sitame nanglitum thek pon longverji aphan, lasi nanglitum aphan than pachini ponlo, lasi nelitum non kedam song deng nanglang throno. Non abangke nelitum ladak adim along ta nangle-etlo lapen adim along le-etlo mane lahedi Arleng Karlu kecheng along nelitum nangle-etlo. Aje kadokave sitame nanglangdun bom non. Nanglitum aphan neli kecheng pen kejut an sitame neli Mahamaya along kelong pon an mate kethek pon an ason abang nanglitum aphan nangpaklang ponpo. Lasi nanglitum kadokave sitame kelang abangke kecheng kejut kelang ik vek non. Non nelitum Arleng Karlu pen vangbom vangbom pen non nanglitum aphan neli aphrang kethek pon longji ason sitame do, lasi laso ahormu sitame nanglitum aphan neli nangpaklang ponpo. To tangte hala adim along kelang den thu nangpaklang thupo de la. Non neli nanglitum aphan nangpaklang ponji adim along angden nangpaklang pon thupo. Nanglangdun. Ladak ke kechengsi lapu pen vangbom ahut kechengsi dak kepho adim dolo lang Longchor along. Laso Longchor ta isi amen do. Kadokave sitame nanglitum chinine tahai mene. Lasi chinine atum aphan neli nangpachini ponpo. Ladak abangke hedi. Laso adim along abangke hako ahut abang non abangke dak kelang si langbi si cheman dak lahedi sitame hako ahut abangke ladak ke, kenit aho. La ha sarpi buri atum nangthan hedi, lahei phi phu atum nangthan non abangke ladak hako ahut abangke ladak ke kerosene abi tho, dak ke kerosene si kelong adim lo tho. Kerosene longlo. Amat laso kerosene kelong abangphu sitame hedi. Hala arnam si bang abor pilo he. Ladak kerosene longlo amat hala kelongvek abangphu tame anut kaprek aphan chethan pon det tho, alamthe abang neli son son kerosene long haladak pu amat chethan det ma hedi. Amat aphi abangke ladak merok chodet na. Laso kerosene abi along hedi. Amatsi non abangke, ladak abangke langbi si cheman detlo, hala kerosene abang avedetlo. Laso adim along nanglitum kadokave sitame chini pon non. Jo ladak henlo. Lapu pen vangbomlo te dak ke kechengsi adim ke dak lo, kerosene abi lo lake adim ke. Sitame non abangke ladak ke langbi cheman det la he, hala kerosene abang avedetlo mati. Lapen lapu ahin do thulang. Jo, neli nangpaklang ponpo. Jo, lapu na ta hedi. Laphan sitame hedi. Laso arlong aphan sitame laphan ke Arlong Temong pusi pupulo ho, lake Arlong Temong lo. Non nanglitum kelang pen chingrit ne chingrit le ne lang ik tha. Chingrit le ye. Chingrit o, sitame hedi. Aphrang ahut abangke hedi la abangke chingrit pik anlo lake Arlong Temong te Temong chingrit pik anlo. Athema laso dak ke arnam kedo anglong penang ma jadi laso hako ko pen sitame ladak ke arlong along sitame Temong asonsi arjan abang thek pon longlo, amurti thek pon longlo. Sitame non abangke ladak jo tame klem atum si hedi, la sai klem atum si lahai sitame theng pon plin plin det amatsi hedi non abangke lason cheman detlo. Mate chingrit le detlo he, hala arjan abang ta chingrit le detlo. Theng pon plin plin detlo. Jo ladak ta ketheng pon plin plin det athe abangke hedi, ali kepathe ajoine hedi. Ali patheji ladak, kechelat hedi gari tame vang edet si pu alam le he. Amatsi lahai tame theng pon plin plin det amat non abangke. Hala ako ilitum kethek longver a Temong arjan abang kavedetlo non abangke jo chingrit le pinlo. Sitame lata nanglitum chini ik non. Laphan ke Arlong Temong pusi pulo, nanglitum kadokave sitame mo vang pulo tangte nanglitum chethan chethan non. Laphan ke Arlong Temong pusi chethan. Amen lo, Arlong Temong pulo laso amen ke dei. To. Tangte non abang neli ako aphrang dam thupo, aphrang dambom nanglitum aphan nangpaklang ponbompo lasi. Kelang tame nanglitum ington dari non, skip dari non. Dambom thek pon longbompo. To tangte ako nelitum kedam song deng lang sono. Non abangke nelitum dak nangle-etlo, dak aklam along lo, angsong lo. Dak chebat klang anlo nelitum non dak kevang. Jo. Lapen nanglitum aphan isi athengpi arong pachiniji non abangke kechomi apor ta nangkelelo. Ako lapen atheli bihek pu sitame hedi. Kethor abang thorpik, sothi sitame non abangke amu ke kangtang lo, athe si kebi jongjong lo. Jo, lain non. Laso arong amen ke Jolphai pu hedi. La Jolphai sitame athe dopik lo. Lapen komane hem cheponji aphan le dorde sitame nanglitum dak kecho aphan ke, nanglitum vang ik me, cho ik tame nanglitum aphan dak kethang akesik sak ave, nangcho ik tame, la Jolphai athe sitame, lalo. Lapen non nanglitum aphan hedi, isi pachini thu alam nanglitum aphan nangpaklang ponji angdeng do thulang. Non nangpaklang ponji abangke nelitum views point along ta dampo haladak hedi. Akehai General Son mate Jenny Vlogs nangpaklang dam cheng adim along sitame nanglitum aphan non neli sitame nangpaklang dam thuji. Lapen ladak mondir angkang along kedo ason angmung sitame nanglitum aphan nangpaklang ponji. Lasi kadokave sitame langlangdun iknon. Nangpaklang pon ikpo dei ho. Dambomlo. Labang ke mondir lo. Oke, theklonglo kedi. Neli methang pen sang chepaklang ponpo dei ho. Oh, Lasitame hedi, lake mondir lo, lake hako pen kedo mondir lo. Ladak ke arnam kedo binong lo, lapen dak ke penang an kachethang tame chethanglo. Laso amondir aphan ke ladak ke Durga mondir he. Lasitame chethangpiklo, lapen haladak arnam along arnam asai keklem abangphu atum sitame lapen mate baba atum sitame ladak mesen keklem pon, alanglitum ke keme ajoksi non pu sitame alanglitum dover thakver thak mesen do mesen longlo. Ladak ta isi nongnam kachethangtang amondir lo, lapen penang an ajati atum sitame ladak chardom chardi aphan vang, ili Karbi pen abadet atum sitame, akaprek akhei atum sitame ladak vang. Ladak nangchardom nangchardilo, non neli damthupo ladak nangpaklang dei aphan, nang dei non. Yo, nang-ik non. Yo, lapen hedi, laso alangbi he. Laso alangbi alongsi non neli nangpaklang damji pu amurti mate arnam asobi sitame kelong pon adim lo. Laso alangbi along pensi kelong ponlo laso amurti sitame. Lasi neli halaso amurti sitame nangpaklang nangpo non malomso aphi pen, non neli nangpaklang pon thuji abang ke. Yo, la langbi si nangpaklang pon thupo mate pukhuri pusi ili tangke ini keningjeje he sitame langbi le he. Ladak abang ke hedi, ako ahut abang ke ladak ke phurui do ho dei, phirui angthor do ladak ke, lapen aphirui amen ta ruipi he. Ruipi kethe so the ve kali ladak do. Lasi angthor sitame hul asong den lom do jo, hul asong den lom si angthor ta do. Sitame non abang ke ladak koson ne avelo ne pine bang arnam kene mati lahai ke. Lasi dak kedo kedo lo, lapen apukhuri ajam ta thepik ladak ke. Nanglitum kadokave sitame vanglote chinipo, neli non nangthan pon-ik-etlo, nanglitum ta mo vang chinipo non. Pen non neli hala amondir along an ke neli pale damdetlo, non neli bang pini abang ke dam-ik-etlo. Lasi non bang hala arnam asobi kedo mate amurti kedo along neli nangpaklang pon thupo, lasi nanglangdun bom non dei ho. Non neli hadak mondir pen vang-ik-etlo. Non abang ke la murti along abangsi neli nangpaklang po mate arnam asobi hedi la arlong pen kacheman asobi abangsi non neli nangpaklang nangpo. Lahai non. Yo. Hala hedi hala wall kuri chi wall semar chen do mate di. Hala he. Laso adim alongsi non neli nangpaklang po, ladak henlo kedo di. Dei nanglang non. Non neli dam bomlo. Nanglitum kadokave sitame hedi vang-ik tame, nanglitum humri tame, nanglitum aphan thang kasiksak ave, nanglitum vang pame non, lapen nanglang pame to te thanglam avelo, nanglitum sitame, kadokave sitame kelangji arat atum sitame, nanglang-ik me. Nangpaklang dam-ik pon hedi dei ho. Yo, la sitame hedi, lahenlo non neli nangpaklang ponji pu hedi, arlong pen kacheman ason saidelo, lapen arlong pen kacheman arnam asobi saidelo non neli. Athengno pen nangpaklang ponpo, lasi adung an nangpaklang ponpo, lasi kadokave sitame nanglangdun non dei ho, paklang pon-ik. Yo. Lahai non, lahai ke. Arlong kacheman ason saidelo. Lapen nanglitum mathai thai mini halahai asasap veda hormu kopi hormu ma pusi nanglitum mathai. Lahai ke arnam asobi saidelo, neli zoom san pen tame nangpaklang pon-ikpo. Ya. Lahai ke. Lahai non. Lason mungsi non neli nanglitum aphan nangpaklang ponlo. Nanglitum ta mo vang ra nanglang-ik non. Lapen angsong signboard tame nanglitum lang-ik non. La symbol sitame dak tarlo. Dak banner along sitame nanglitum lang-ik pon non, chinipo. Lake Assamese pensi ketok-ik yo. Anke lapu abang ke English pen. Ladaksi ko-an aningkan pensi laso ahormu kelong ma, lahai sitame long pon-ik-etpo, ladak kopi pi arnam amen si do ma ladak tok pon-ik-etlo. Lasi nanglitum ta vang-iklo te nanglitum chini ponpo, lasi vang-ik non, nanglitum vang mejumi lo, kadokave aphan sitame nanglang-ik non nanglitum tame. To, tangte non abang ke ladak angdeng nangpaklang tanglo, lasi non ako puthot nangpaklang pon thuji angdeng abang ke kelang menei adim lapen kachethang klong adim, lasi non nanglitum nangpaklang ponji dei. Lasi kadokave sitame interesting pikji pini alam arjan abang ke, lapen nanglitum neliphan jongsi channel aphan sitame subscribe relang pulo tangte nanglitum subscribe pon-ik non, nanglitum bell icon tame ber pon-ik non, nanglitum mo puthot kevang thuji alam arjan sitame nanglitum mesen mesen pen kelang pon longji aphan nanglitum ber pon-ik non. Lapen non abang ke neli nangpaklang ponji abang ke view point mate haladak arlong angsong pen ilitum alu dam kraklo pulo tangte hedi haladak ke pirthe checharlaplo, haladak adim si non nanglitum nangpaklang ponpo. Lasi view point along damlo nang, non abang ke neli dam bomlo. Lasi kedam song deng lang lang non dei ho. View point kelelo dei. Jirpo jirpi lapen kelang arat do-an atum sitame pachini ponlo. La view point along kelelo. Okay, non abang ke hedi nelitum nanglelo. Ladak angsong mate laso view point along nanglelo, lapen neli nanglitum aphan nangpaklang aphansi ready lo mate chesiklo. Lasi Koson lo nanglitum nangpaklang ngoi ma? Nanglitum kelang nangning hangpikpik po bon ho. Tame nanglitum ta vangverlo apot labangke la nangning hangthu vangvedet thai mene, sitame langnon hedi. Non neli nangpaklang po dei ante. Hala, langmesen di, kadokave sitame, langmesen but. Hala, kan hedi. Non abangke nanglitum aphan paklang pon thuji abangke. Tata isi kelang mesen adim lo, hal sitame nanglitum aphan paklang ponpo lapen nanglitum kelang tame, hadak kelang mepikji. Lasi non haladak tame nanglitum aphan paklang ponpo. Nangke ladak view point pen kesung lo. Ladak non nanglitum aphan kepaklang dam diang diang lo ako damlo na. Ada la paklang dampo. Nanglang thubo mo, non dambomlo netum hedi. Haladak. Aklam along akele song dam paklang thubo dei ho. Non abangke ladak aklam along nangle lo, non abangke. Haladak angthor alongsi nangpaklang pu pulo lasi kadokave sitame nanglang bom non. Yo, isi lalu. Lasi kadokave sitame nanglang bom dei, non abangke hala angthor alongsi kedamlo, non abangke ending lo mate pajudam angdi adim lo. Lasi kadokave sitame nanglang bom non. Yo. Isi lalu. Yo. Kelang kevang atum sitame joike lo. Yo, adong kam. Angthor hedi. Angthor aphan amen abang neli la-an tarlipdun ke tarlipdun nanglanglo dak, along kelang atum aphan hedi. Arju nanglanglo. Laso angthor aphan amen kopisi pu pu alam hedi. Tame dak abang ajat dothu, ason dothu mane hedi. Phirui angthor pu ta pu lapen Teke angthor pu ta pu. Lasi kolo abangsi ahok lo ne non matame neli abang ri tarlipdun sitame hala abang chini pame mela. Athema angthor ta, phirui angthor ta nangnak, Teke angthor ta nangnak lo mati. Lasi non neli hapan lele aphrang nanglitum aphan dak nangpaklang pon lang yo. Yo. Labangke Hanuman dodim lo bon. Arlong si angthor mati. Arlong aphansi purok chensi arlo si do lo. Hanuman lo. Nang. Dak adim kele thon le langthu longnang nang dei, non abangke neli lamar ton kesamar pon ta sabo siksak dokoklo, lasi hadak kele thon nangpaklang ponpo dei kadokave sitame. Okay, finally guys, non abangke nelitum dak adim along le-iklo, nelitum ko-an ya kangram tame nangtet thawang tet pusitame nelitum dak adim along abangke nangpale-iklo, location along abangke. Lasi non abangke kelang amthong deng le damthu longnang dei kadokave sitame nanglangdun-iknon. Dak lo. Dak lo, yo, don atum. Non abangke dei, ladak kevang abang avepin amatsi dei, ingrampiklo don atum jo. Angthor ke lahenlo jo. Yo, theklonglo ke dei kadokave sitame. Angthor ke lahenlo jo. Laphansi pudamlo, ladak ke pudam ke arnam adim le he, sitame ladak ke phirui kalite Teke si do pu laso angthor aphan la-an pang nangthan-et thekthedetlo neli sitame, athema ladak abang nangthan pameme mate haladak atum tame chini pameme asonsi dolang. Lasi non neli nangpaklang ponlo. Nanglitum aphan adung an sitame nangpaklang, dan sitame. Langnon. Yo, angthor lo lake. Helo pi angthor tame ho pan ta do angthor hedi. An ma kedam lasi giding lo lake angthor sitame hedi. Yo. Angthor lo lahenlo. Angthor phli phone itu arlo an angthor ke hedi. Lasi non nanglitum aphan paklang ponlo. Lasi kadokave sitame nanglitum ta nanghumri tame. Nanglitum nanghumri pulotangte neliphan nanghang pon-ik det tame, nanglitum thang kesiksak ave neliphan nanghang pon sitame chok, neli nangja dunji. Pini alam arjan abangke lapu-an si ington pon-ik kokpo, dome thakme kurvangthu.